Ari ambuye naira naine. Naira naine tapu mulire kuno. Mwana we tapu mulire kuno. Iwe yo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Tikulandire mapulogalamu yathu ya tsiku la lero ndipo tikupempheni kuti mapulogalamu ya leronso tikhalire limodzi. Pa pulogalamu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe. Komanso ndiso ndi m'bale wanga pano Frederick Masiye Phiri kuchokera ku Nchinji pa Kapiri Church of Christ. Kaya ku Nchinji kumwe kusiya bwanji m'bale wathu? Ayi ku Nchinji ndi kwabwino ndithu. Yeah. Pa tsiku la lero tifuna tikambiranepo za msonkhano umene tikhale nawo chaka chino ngati mpingo wa Khristu. Chabwino. Koma tisanayambe kukamba za msonkhano umeneyo tinaonanso kuti tidziwitsenso azathu omvera kuti monga mmene amvera kuti pulogalamu imene amatipatsira ndi Lilongwe School Biblical Studies. Lilongwe School Biblical Studies panakali pana atsekula mwayi kwa iwo amene angafuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri mwaulere kuyamba mu chaka cha 2027 kumaliza chaka cha 2028. Amafunika munthu otani akhale munthu wa mpingo wa Khristu wamuna onena kuti ali ndi certificate yake ya form 4. Ngati muli otero pamene tipeka nambala mukugwiritsa ntchito nambala imeneyo mukozotipeza ndizathu kufotokozerani soni zina ngati mafunso nzathufuza kuti ndondomeko yake imakhale yotani. Koma kuchokera pano mwayi umene watsegulidwa ngati mungafuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri mwaulere. Monga mmene ndafotokozera m'bale wanga Masiye kuti tifuna tikambirane za msonkhano umene ampingo wa Khristu akoza. Yeah. Tinaona kuti tikhalire limodzi kuti makamaka muthu otifotokozera za msonkhano umenewu kuti anthu athe kumvetsetsa ena kumauva ndithu koma mwina ena akozofunano muwafotokozere bwinobwino za ndandanda za msonkhano umenewu. Kodi tikakamba za msonkhano umenewu mwina muyambeka yemwe atiuza kuti kodi msonkhano umenewu uchitikira kuti ndipo uchitika liti komanso kuti kodi cholinga chake ndi chani? Zikomo kwambiri makamaka pondipatsa mpata umenewu kuti ndikwanitse kufotokozera mndandanda wa msonkhano umene akoza ampingo wa Khristu. Choncho msonkhano umenewu poyambirira uchitikira ku Lilongwe makamaka pa Mitundu CDSS. Amene akhoza kukhala ndi chidwi kuti akakhale nafe pa msonkhano umenewu mayendedwe awo ndithu ndoti nthawi imene akuchokera mtaunimu kufika ku Mitundu akangodutsa police station pa chipiku chimene chili kumanzere kwawo choncho kuseri kwake kwa chipiku chimenechi kuli CDSS. Malo amenewa ndi amene takhale kugwiritsa ntchito kuchokera kalekale kupangirapo msonkhano. Msonkhano umenewu kwa chaka chino uchitika kuyambira pa 14 ukalekeza pa 16 August mchaka chino cha 2026. Choncho munafunsa kuti kodi msonkhano umenewu uchitikira pati komanso masiku ake ndi ati amene msonkhano umenewu udzachitikire. Umu ndi mmene msonkhano wakonzedwera kumbali ya malo komanso nthawi. Nafunsanso kuti mwina cholinga ifa monga mafotokoza kunena kuti wakhala kuchitika. Mafotokoza kuti malo pa Mitundu Community Day Secondary School ukamachoka ukakwera minibus ya town ya upita ku Mitundu ungofika pa chipiku utsika pa chipiku kuseri kwa chipikuko kumene pali Mitundu Community Day Secondary kapena pafupi so ndi pa Mitundu Police. Kuseri kumene kuchitika. Koma no popeza mafotokoza kuti machitika chaka nchaka cholinga chake ndi chani cha msonkhano umenewu? Zikomo kwambiri. Msonkhano umenewu uli ndithu ndi cholinga chifukwa chonena kuti sitingapange zinthu zimene zilibe cholinga. Makamaka cholinga chachikulu cha msonkhano umenewu ndi kubwera pamodzi kwa Khristu
kuti adzakwanitse kuphunzira mawu a Mulungu. Popeza kuti dziko laipa nimene tikuverera komanso mene tikuonera madera osiyanasiyana kuti anthu a Mulungu azingokhala osaphunzitsidwa mawu a Mulungu ndeti akhalabe moyo otayirira, koma panafunika titabwera pamodzi kuti tikaphunzire mawu a Mulungu. Choncho ichi ndi cholinga chachikulu cha msonkhano umenewu. Yeah, I think mwina sometimes ina munthu amatomanira kuti kodi kunata zoti chachikwati osati maphunzira mawu a Mulungu, koma cholinga si chimenecho ayi. Koma timadziwa anthu pamene tabwera pamalo amodzi timakhala tikulimbikitsa. Nzo muchokera kutako kudedza, inu muchokera kutatu, muchokera Mozambique, muchokera kuti mmakumana ndi mavuto anji, kumakambirana naye paja zimene zimathandiziraso kwambiri kuti moyo wathu ndi wauzimu uthe kukhala wokula ere. I think ndi chifukwa chake chimene msonkhano umene umakhala kuti komanso chinanso choti I think pamene takumana timakhala tikuphunzitsana mavuto ena amene mpingo wakumana nawo. Kuti mukumana mavuto awa njira yothana nawo ndi ngutheka mwina uchokerako mavuto osanafike kapena anafika koma no muzita mwina nthazi mazo sizuri kuti tingazikoze bwanji. Ndi pazonkhano umene umakhakati tsopano ukumana kuti mukumana ndi mavuto anji tindikakoze ndipo njira yakozera ndiri ndimene. So ndi msonkhano lituli ofunikira kwambiri kuti munthu adzapezekepo. Ndithu. Komanso I think chinanso njonena kuti nthawi zina mwina munthu amafuna kukhala ndi chidwi kuti mutu wa msonkhano wa chaka chino ndi mutu wanji, komanso kuti kodi munausankha mutu umenewo chifukwa chake ndi chani? Zikomo kwambiri. Mutu wa msonkhano wa chaka chino wachokera pa buku la Machitidwe a Atumwi chapter 2 mu verse yake ya 40. Machitidwe a Atumwi chapter 2 mu verse yake ya 40 pamene buku lopatulika Baibulo likulankhula mfundo iyi. Pa verse yake ya 40 akulankhula kuti ndipo ndi mawu ena ambiri anachita umboni nawadandaulira iwo nanena mudzipulumutse kwa m'bado uno wokhorakhora. Komanso tikayang'ana pa 1 Timoteyo chapter 3 verse yake ya 15. 1 Timoteyo chapter 3 mu verse yake ya 15. Pamene Paulo amamulembera Timoteyo za makhalidwe oyenera akufotokozera choncho mu verse yake ya 14 komanso 15 kuti izi ndikulembera ndikuyembekeza kudza kwa iwe posachedwa, koma ngati ndichedwa kuti udziwe kuyenedwa kwake pokhala mnyumba ya Mulungu ndiye ekeleziya wa Mulungu wa moyo, mzati ndi mchitikizo wa choonadi. Choncho mutu wa msonkhano wa chaka chino wachokera makamaka pa malemba amenewa. Tikufuna kwambiri tidzakhazikika pa makhalidwe ndi kayendetsedwe ka mpingo makamaka mu m'bado uno wokhorakhora. Choncho n'chifukwa chake tinaona kuti tisankhe mutu umenewu kuti uphunzitsidwe kwa abale ndi alongo osiyanasiyana. Choncho munafotokoza ponse kuti nanga n'chifukwa chani mutu umenewu wayikika moteromo. Tikamaona dziko mene lili pali pano likusintha tsiku ndi tsiku, makhalidwe a anthu komanso zochitika za magulu osiyanasiyana zimenenso zikulowerera ngakhale mipingo. Choncho dziko ndi loyipa chifukwa cha machitidwe awo a anthu amene amasankha kuchita kusamvera. Monga anthu a Mulungu tinayenekera kuti tidziwe kuti kodi mpingo umayenera kuyendetsedwa motani, komanso akhristu amene ali mu mpingomo akuyenera kukhala ndi makhalidwe otani. Choncho pofuna kuwaunikira, pofuna kuti tiunikirane wina ndi nzake, tinasankhula mutu umenewu kuti ukakhale wotithandizira ndithu. I think ni mutu opereka ndithu chidwi chifukwa chonoti tikakamba za m'bado wokhorakhora masiku ano pala anthu ambiri olomwina zachipembedzo anazitaya. Amati akapita kukamba zina upita kukamba zina ndengolora I think chipembedzo chutisokoneza ichi ndi anangokhalizo zisiya basa nangopanga choncho. Koma I think msonkhano umene ndothandiza anthu amene kuti adzakhalepo chifukwa adzathe kuona kuti ngakhale akuona kuti zinthu zikhorakhora angalowere kuti Baibulo limati chani. I think ni mutu wopereka ndithu chidwi komanso mutu woyenera kuti munthu adzatane ndithu adzathe kupezekapo. Pamene mwakamba za mutu koma nthawi zina munthu ndatadzika kamba zimenezo basi. Paliso mutu umenewo waukulu koma pali ziphunzitso zanji zimene zimangirira mutu umenewo zimene munthu akozomati kodi ndingamvetsetse pa zimene anena zimenezo. Pali ziphunzitso zanji zimene mufuna kuti zidzaphunzitsidwa masiku mwathu aja ngambiri 14, 15, 16 padzikaphunzitsidwa zotani. Zikomo kwambiri. Tikanakhala kuti mwina tukamba ndi aja anzathu
achizungu tikadatha kusiyanitsa bwinobwino chifukwa mchichewa zimangotchedwa kuti mutu uso mutu komano uja ataupereka uja ndi mutu koma muchizungu matchedwa subject waukulu komano tili ndi ma themes amene ndi ang'onoang'ono mitu imene ikulunjikabe kuti tikaphunzitse zimene zija choncho choyambirira pa mutu umene ujawo tifunanso kwambiri tikakhazikike pa nkhani ya kavalidwe. Kavalidwe ngati anthu a Mulungu ndi mmene dziko limachitira tinafunika titaphunzira kunena kuti kodi Baibulo limati chani nkhani ya kavalidwe. Choncho uso ndi umodzi mwa mitu imene idzaphunzitsidwa pa msonkhano umenewu. So kubzolera mwa phunzitsiwo paliso phunziro lina limene lofunikira kwambiri kuti tidziwe kuti kodi mpingo titha kuyendetsa bwanji makamaka nthawi ya kupembedza. Pali manong'onong'o amene akumveka osiyanasiyana okhudzana ndi machitidwe achipembedzo makamaka tikafika pa gawo la mgonero wa Ambuye komanso pa chopereka kuti wena amayimba nyimbo nthawi imene ija wena samayimba nyimbo wena pa chopereka amayimba nyimbo wena samayimba nyimbo ndiye tifunanso tikaphunzire mozama kuti kodi Baibulo limati chani titsatire ziti tidziwe ziti kodi tizingokamba nkhamba kamwa chabe anga kuti Mulungu sanatipatse buku lopatulika Baibulo ayi ndithu. Choncho taona kuti nkofunikiranso kuti tikakhale nawo mutu umenewu kuti ukathe kuthandizira Khristu madera osiyanasiyana amene adzakhala nawo mpata ofika pamenepa komanso kumvera kwa iwo madera osiyanasiyana. Kuchokera pameneponso tikudziwa zone kuti mpingo mumalowa anthu osiyanasiyana. Ngati mumalowa anthu osiyanasiyana mwachidziwikire na anthu amachokanso mitundu yosiyanasiyana. Choncho anthu amene amachoka mitundu yosiyanasiyana ali ndi zikhalidwe zosiyanasiyana zimene adakula nazo. Ndeti akalowa mu mpingo amakhala anthu amodzi. Ndeti funanso tikaphunzire kunena kuti kodi Baibulo ndi miyambo zimati bwanji ndipo ngati anthu amene adabatizidwa kulowa mu mpingo afunika atayenda motani chifukwa munthu sabatizidwa kusiya chikhalidwe chake komano nanga Baibulo limati chani kuti ayende motani pa zikhalidwe ngati zimenezozo. Choncho tidzaphunziranso kwambiri nkhani yokhudzana ndi zikhalidwe komanso chikhristu. Pokhala kuti imeneyi ndi mitu palinso anthu ambiri amene akuganizira zonena kuti kodi inu simuona kuti nkolakwika kuti abale azikhala madera osiyanasiyana koma chonsecho kulankhula dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. So abale amene aja ali ndi maganizo abwino ndithu. Ndiye tinaona kuti nkofunikiranso kuti tidzaphunzira zokhudza umodzi wa anthu amene adakhulupirira Ambuye kuti kodi amafunika khale amodzi morani. Choncho phunziro la umodzi lidzakhalaponso mu nthawi imeneyo. Komanso tili ndi phunziro lina limene ndilokhudzana ndi aphunzitsi onama. Pamene tikuyamba za mphunzitsi wabwino ndeti pali mphunzitsi wina onama. So mpingo umakhala ndi aphunzitsi amene amaphunzitsa mawu a Mulungu. So pala aphunzitsi amene amalunjika nawo mawu a Mulungu komanso aphunzitsi ena amene samalunjika nawo mawu a Mulungu. So mu nthawi imeneyi tidzakhalaso tikusanthula kuti kodi mphunzitsi oona tikhoza muzindikira motani komanso mphunzitsi onama amaoneka motani. Komanso mpatuko ndi limodzi mwa maphunziro amene abale ochulukirapo ndithu samauvetsa. Choncho mutu umenewu wakhazikidwaponso umenepo ncholinga chone kuti anthu adzamvetse kunena kuti kodi mpatuko ndi chani ndipo ukhoza kubweretsa zotani pa Khristu ngati sangaumvetsetse. Choncho mawu akuti mpatuko adzakhaso akusanthulidwa pamenepopo kuti akhristu akadziwe zoona zenizeni za mpatuko kuti ndi chani. Popitiliza tikudziwa zone kuti mutu uja unakamba za makhalidwe komanso mmene mpingo yenera kuyendetsedwera. Ndeti situyiwalaponso zokhudza utsogoleri mu mpingo. Choncho tidzakhalaso ndi phunziro limene la utsogoleri mu mpingo kuti kodi mpingo utakhazikitsidwa Ambuye adanena kuti uziyendetsedwa motani. Choncho palinso phunziro lina limene ndilabwino kwambiri ndikadakonda anthu ambiri akutimvera akadakhabe ndi chidwi chonena kuti inetu ukuntapita kuti ndidzatani ndidzamvere ndithu. Popeza pala anthu ambiri amane kuti munthu adzapulumutsidwa ndi ntchito wena amati basi kungokhulupirira wena akuti koma mu mpingo. So palinso mutu umene wakunena kuti kodi munthu akhoza kupulumutsidwa bwanji ndi chisomo. So
mwa miti imeneyi pansi pa mutu uja umene takufotokozera waukulu wa makhalidwe komanso kayendetsedwe ka mpingo mu m'bado okhotakhota ndi imene idzakhale kusanthulidwa mu nthawi imeneyi ya msonkhano ndi mitu ina yambiri. I think pali mitu yambiri imene idzaphunzitsidwa kwa masiku amenewo. Ina mwa imene mwakambapo pa zokhudza umodzi komanso mpatuko. I think ndi maphunziro ofunika kwambiri. Panopa I think tikakamba za umodzi pali ambiri amene tikufuna kuti tione umodzi komanso palinso za mpatuko. Koma tsopano kuti umodzi ubwere umabwera bwanji, chofunika ndi chani, baibulo limati chani. I think ndi phunziro lofunika limene munthu ayenera kuti adzakhale nawo ndithu pasogolero adzatovetsetsa adzatofunsa kuti akamadzachoka kamakabwerera madera mwawo dzikati taphunzira ndithu baibulo zimene kuti anuko ndikunena. Mmene mufotokozera muzonzo limwe mwakozekatu ndithu maphunziro abwinobwino. Koma mwina mukoza kuti ena polankhula amati kanutsu kungoti patsango pang'ono. Ena mwa amene mwakozekeresanso kapena kukozekera pano kuti adzatithandiza kuti phunzitsira maphunziro amenewo. Zikomo kwambiri. Maphunziro amene akozedwa awa alipo anthu amene akozedwa kuti adzatithandizire kuti adzatiphunzitse. Choncho ena mwa abale amenewa achokera mu dziko la US ku America, amene ena mwa iwo ndi Ronald Gilbert komanso Laste Starky. Komanso alaliki ena amene akhala kuchokera mu dziko la Mozambique, komanso alaliki ena amenenso akuchokera mu dziko lomwe lino la Malawi, amene adzakhala akukhazikika ndithu kuti akasula malemba mitu imeneyi kuti adzatiphunzitse zoona zake za baibulo. Ndithudi. Tili ndi abale aku Mozambique ambiri amene tikuonadi kuti nawonso ali chero kubwera kuti tidzathandizane nawo pa maphunziro amenewa. Ndi abale ambiri so amene achokera ku Malawi kuno monga amene mafotokozera zilaliki osiyanasiyana amene tikhale nawo amene adzatha kutithandizira kuti mitu imeneyi iphunzitsidwe moyenera momveka bwino kuti aliyense adzathe kumvetsa ndithu kuti kuti baibulo limanena zimene zeti. Icho ndi chimene chili chinthu chofunikira kwambiri kutero. Koma mwinanso munthu akuzomafunsa zoti ngati sali yesa amene angadzaphunzitse koma anthu ambiri amadziwa baibulo, chifukwa chani mwasankha amenewo kuti koma monga mwa chitsanzo mwina samuna tachula koma tili ndi azathu ngati alalika Lambisoni akudetsa uku amene munthu amodzi amene adzaphunzitse mphunziro imeneyo. Tili ndi abale athu kwa dera la kwa Dickson uku kwa zilaliki amene akuchokera kumeneko. Tili ndi azilaliki azathu ena achoka ku Nchinji, inunso muchoka ku Nchinji, ochokera madera osiyanasiyana amene tili ndi azilaliki osiyanasiyana. Munthu mwina kumafunsa kuti chifukwa chani mwina muchita kuona kuti koma adzatithandizire ndi awa sizachipwirikiti munabwera pa maganizo amene mfayike ndi chani? Zikomo kwambiri. Kungofuna kuti timvetse bwino nkhani imeneyi. Ngakhale Yesu Khristu adanenapo kuti ngati muganizira zomanga nyumba, kodi simuyamba mwaganizira kuti ndi katundu amene tingaononge. Choncho kutanthauza kuti pachina chilichonse pafunika kukonzekera. So msonkhano umakhala waukulu opitirira mwina anthu 10,000 amene amabwera. Komanso timakhala tikugwiritsa ntchito katundu ochuluka kwambiri. So sizingakhale bwino kwenikweni kuti msonkhano uja wayamba lero ndetikangoti agome muphunzitsa pamene iyeyo mwina udziwa amadziwa ndithu koma analibe chikonzekero chokwanira pa zimene afuna adzaphunzitsezo. Ndeti chifukwa cha nthawi imene analibe yoti akhoza kukonzekera adzaphunzitsa zimene sanenera ataphunzitsa. Ndiye tinaona kuti abale amenewa pokhala ali ndi kuthekera kwakuti akhoza kuphunzitsa baibulo bwinobwino chifukwa choti poyamba iwo analimvetsetsa, anaphunzira bwino baibulo. Choncho ali ndi kuthekera kuti akhoza kuwapatsa ena maphunziro omwewo molondola. So chifukwa chake tinaganizira kuti amenewa ndi amene adzaphunzitsa tsankho ayi, chifukwa tonse ndife amodzi, koma ngakhale mbanja alipo amene amatsogolera kuti uyu ndi amene adzikoza chakudya chathu. So chifukwa chake tinaona kuti nkofunikira kuti anthu ngati amenewa ndi amene adzagwire ntchito yophunzitsa uthenga wabwino poyang'ana ukadaulo wawo wakaphunzitsidwe ka buku lopatulika baibulo amene amalidziwira amene anaphunzirira bwino. Ndithudi. Mwina munthu ali sanabwereko ina mwina anabwerako koma mwina mungamupatse tutuzi yotani kuti kodi msonkhano umene umapindula bwanji? Ndinene pano motsimikizira kunena kuti msonkhano umene umapindula kwambiri. Umapindula kwambiri.
choyambirira mpingo tikamapanga msonkhano timakhala tikukwanitsa lamulo la Ambuye limene adanena kuti mukani kalalikireni uthenga wabwino. Choncho anthu amene alalikidwa uthenga wabwino akamvetsera uthenga uja amatha kusintha moyo wawo ndi kubatizidwa kulowa mu mpingo, ndipo chaka ndi chaka tikamapanga msonkhano uwo anthu ambiri amabatizidwa kulowa mu mpingo wa Ambuye. Choncho chifukwa cha kusintha kwa miyoyo yawo anthu awawa amathandizidwa kuti apeza moyo wosatha kudzera mokhulupirira uthenga wabwino. Choncho msonkhano umenewu umapindula kwambiri. Komanso maphunziro awa sangopita kwa anthu amene sanatembenuke, kwamapita songa khale kwa akhristu amene amatithandizira kunena kuti akhristu aja azikula moyo wawo wauzimu. Chifukwa poyamba analuchita zina zimene zosiyana ndi malemba, koma akaphunzitsidwa bwinobwino kuti kodi tikamati mpatuko ndi chani, tikamati mufuna upanga umodzi ndi chani. Choncho amakula kuti izi sizoyenera, izi ndi zoyenera. Choncho msonkhano umene wakhakuti pindulira si uwo wakhakubwera wayi, koma songa khale mbuyo umakhala msonkhano opindula kwambiri. Komanso akhristu amene akubwera kudzakhala nawo pa msonkhano paja amakhala ndi kuthekera kodziwana ndi anzawo, kulimbikitsana chifukwa chone kuti abwera pangati pamodzi. Nchifukwa chake msonkhano umene umaonedwa kuti ndi wofunikira kwambiri chifukwa umapindula munjira ngati zimenezo. Chifukwa makhala zathu aku Mozambique, tati limodzi akuno ku Malawi, amayiko siyana makati limodzi. So zimatilimbikitsa ndithu kuthupi komanso kuuzimu, zimathandizira kwambiri. Tsopano mwina kumati tikungomva msonkhano wa mpingo wa Khristu pa 14, 15, 16 August. Ine sine wa mpingo wa Khristu de mwina singapite kumeneko. Akuzodzabwera ndani kusonkhano umeneko? Tikamanena kuti msonkhano wa mpingo wa Khristu tikungosonyeza anthu amene akukonza msonkhanowo kuti ndi mpingo wa Khristu. Komano ampingo wa Khristu akuyitana anthu onse kuti abwere kumsonkhano. Wina aliyese. Ngati ali munthu. Bola iye ali munthu wakwanitsa kumvera mayitanidwe kapena kuyitana kwa msonkhano ali olandiridwa ku msonkhano. Situkamba mpingo wa Khristu okhaokhayi, koma wina aliyese. Mumasula kuti wina aliyese. Amene angafuna kudzakwanitsa kubwera pa 14, 15, 16 August. Ali kutekerera adzakhale nawo ndithu basi. Amene wabwere ndi amene tikukonzeka kuti tikakumanizane nawo. Ndi mwina kumati tsono ndamva komano obwerawo mwina nangene ndifuna ndipite ndi ndinokonzekera motani ndipo inuyo mwakonzeka motani. Chifukwa mutakonzeka ndifuna ndipite koma masiku atatu nanga ndizikadya chani ndizikagona kuti ine kapena ndinyamule chani sinangamene ndasanabwerepo ndinyamule chani ndisiye chani. Munga mubuze kuti akonzeke motani komanso inuyo amene muyitanana. Mukozoruzo kuti mwakonzeka chotani? Chifukwa kulipo itana anthu kena kwa anthu madzaswana ucho chitatu. Ndithokoze kwambiri chifukwa cha funso limeneli. Poyambirira ndinene kuti cholinga chachikulu cha msonkhano nkuphunzira mawu a Mulungu. So anthu aja tafotokoza kuti aliyense ngoyenera kubwera pa msonkhano. Choncho asayiwale buku lopatulika Baibulo. Komanso polembapo ndi cholembera. Zinthu izizi zikakwaniritsa pa cholinga chenicheni cha msonkhano chija. Koma popeza anthu amene alubwerawa adzafunikira kusamalidwa. Choncho pa masiku atatu ndithu mpatali amafunika kugona munthu aliyense nthu akuyenera kukumbuka chofunda. Chifukwa ilipo nthawi imene adzafunika kugona. Ndi ngati wabwera opanda chofunda adzavutika. Komanso abale amene ali wozungulira kuno malo a msonkhano aja pamitundu sitezi ozungulira dera la mitundu lija akuyenera ndithu kudzatenga zipangizo zonena kuti adzakwanitse kuthandizira nazo msonkhano uja, chifukwa chakudya chimene chimagawidwa pa msonkhano paja kuti anthu akonzekere msonkhano uja chimagawidwa m'mazoni. Choncho mazoni aja amadziphikira okha. Ndeti kwa amene azungulira dera la mitundu aja akuyenera kutenga zipangizo zophikamo, kutengera mazoni momwe ayenera maporopikira mithigo kachana amene azungulira amene ambiri akudziwa kale zimenezozo. Choncho umu ndimene akhoza kukonzekerera kuti atha kudzabwera pa msonkhano umenewo. Tsano funso lina loti nanga inu mwakonzeka bwanji? Mwina musanapite pamenepo zawa obwerawa ndikufuna kuti mwina mufotokoze bwino. Anthu magome ozungulira ayenera kutenga zophikiramo. Koma zophika zilipo. Koma zophikiramo atenge. Ndekwa amene mwina achokera kutali mwangokamba za blanketi ndikuti basi
mwakambaso za baibulo koma adzidya chotani. Okay, onse amene akuchokera kutali sangakwanitse kutenga ziwiya zophikamo, koma iwo ndere chimene akuyenera kutenga ndi mbale yoti adzikagwiritsa ntchito pokalandira chakudya. Yes. Satatenga maboro ochokera kutali ayi. Adzakuti kumbukira mbale yawo kuti ndikafika kumene kudya samakavutike. Ndithudi. Adzikangoti ndikireni lusima yanga umu. Basi. Zata nkhani yake ndi imeneyo. Yes. Tapitiriza nini mukonzeka motani tsopano? Ifeyo msonkhano umene tikukonzekera kwambiri chifukwa timalingalira mmene msonkhano wakhala ukuyendera kumbuyo konseku. Now timafotokoza kuti umakhala msonkhano waukulu pafupifupi kudutsa anthu 10,000. Mbuyo mwene mambuya anafika ku 13,000 14,000. Kumakhala anthu ochuluka. Taukonzekera kwambiri makamaka kumbali ya mawu a Mulungu ndi mmene muchatafotokozera kuti munthu kuzimu kokhako ayi ndithu akakhala okwanira. Koma anthu tili chidwi kwinako. Koma mbali inayi iyayi chakudya chiliko chokwanira so kwambiri. Tikamakamba za chakudya ndeti kwathu kuno kuchichewa timakamba za sima. Sima iliko. Moti munthu asakhale ndi nkhawa kuti mwina ankapita kumene kudzakhala ndi njala. Ayi ndithu. Komanso sima timadyera ndiwo. So ndiwo ziliko. Tikamakamba ndiwo nyama. Ziweto zimene timachita kupha. Kucheka ndithu. So ziliko. Komanso makhala anthu ena mwina kuti ayeneru koma nyama sinimadya. So timagwiritsa ntchito masamba. Komanso ndiwo zina monga achina nyemba. Ziliko ndithu zonsezo. Ine nyama yakuti sindimakwanitsa kudya koma yakuti iyayi. Kula china mbuzi kumeneko komanso nkhuku. Zilipo ndithu palibe amene adzakhalire mbuyo kumbali ya chakudya. Ndadzamva ena akamba kuti amaoloza mukhola mwino ta ng'ombe ya pasonkhano izo. Tutize kulidwa kale. Zilipo ndithu tikulankhula pano zikumva. Ndithudi. Moti munthu asadenkhawa kunena kuti kumene kuine amene akambira anthu 10,000 plus ine nkapeza chakudya kumeneko. Ayi ndithu mantha asakhalepo asakhale ndi nkhawa. Adzangobwera momuchatafotokozera. Kumbali ya malo ogona mwakonzekera motani mwina kulipo kuti munthu wabva mawu a Mulungu wadya chakudya koma kagoneni pa mtengo poro apo basi kudabo patengo pafumbya. Zimachitika adi ngati munthu sanakonzekere bwino. Komabe monga ife tinafotokozera kuti akuyenera kukumbukira zofunda. Ndeti malo ogona takonzekera ndithu abwino kuti munthu adzakhala ndithu akumvera bwino monganso ku nyumba kumene anali. Ngati adzafuna kugona pa chizero khala yeye kuti ine makonda kugona panja. Koma osati kuti malo asowayi. So mmene mundimene msonkhano taukonzekerera ndithudi. Pamene tupita umapeto nkudzeka kuti mwina munthu akhoza mati koma pakuti sindamvetsetse zakuti sindatere. Munthu akhoza kudziwa bwanji zokuza msonkhano umene nkuteka ndi zina zofuna kudziwa komanso nkuteka ena akhoza kuti tamva ndithu koma mwina ndimafuna kungothandizako. Situletsa kuthandiza munthu msonkhano wayi. Koma mwina angalumikizane nanu motani kuti amvetsetse msonkhano umenewu. Ndifunso lofunikira kwambiri kunenera kwa ena amene madera autenga wa msonkhano umwina sidakwanitse kufikira. Choncho mwina sena kuzofuna zoti ife tidzakhala zoni yanji sakuzidziwa ngati zimene choncho afunikira kuti mwina alumikizane nafe ndithu mwapadera. Pali manambala a foni amene akhoza kugwiritsidwa ntchito kuti anthu akhoza kulumikizana nawo oyenerera. Nambala yoyambirira 0 awiri 27 66 018 komanso 0 awiri 78 47 826 komanso nambala yachitatu 0 awiri 71 44 130 mudzalankhulana ndi amene akuyendetsa msonkhano umenewu ndipo mudzathandizidwa moyenera ndithu. Bwerezanso ndi manambalawo. Manambalawo kungobwereza kuti anthu awamvetsetse. 0 awiri 72 0 awiri 27 66 018 nambala yachiwiri 0 awiri 78 47 826 komanso nambala yomaliza ndi 0 awiri 71 44 130. Akatero akupesani. Tere amenewa alumikizana ndi amene akuyendetsa msonkhano umenewu. Moti aliyense akonzeke ndithu pano. Masiku aja ndi ajitso pano. Masiku amene mwina kutheka mwasitha timvetsetse masiku asonkhano amenewa. Masiku amene msonkhano ukuyenera kuyamba ndi pa 14
mpaka na 16 August 2026 chaka chomwe chino. Malo aja tsopano. Malo ndi pa Mitundu CDSS. Kwa amene tikupadziwa hayi ndithu palibe vuto dzatipezeni. Kumapeto kwa zonse tikukupemphani nonse kuti mudzabwere mwaunyinji pa msonkhano umenewu. Kandi na mpingo wa Khristu, kasi na mpingo wa Khristu, kasi mumapemphera ndi komwe, koma ngati muli kuthekera dzabwera masiku amenewo, dzabwereni ndithu. Mulolandiridwa. Amenewa ndi olandiridwa. Okay. Ndithu. Chiyayi tiyamikire chifukwa paoneka ndithu kuti ndi msonkhano wakonzedwa bwino. Tingopempha Mulungu kuti atitsogolere kuti mpano fika tsiku limenelo zonse zizayende mwadongosolo labwino. Pa programu ya lero munali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36, komanso ndi m'bale wanga pano Frederick Phiri Masiye kuchokera ku Mchinji pa Kapiri Church of Christ. Kufikira nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Ati Ambuye naita naine naine dzapumulire kuno mwanawe dzapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe mwana iwe